Mej paub, tus tuab neeg sab phem sab tsis zoo ntais ntuj ntawm no lug hlawv kuv thaj teb ntawm no mas has rau mej, kuv yog ib tug tuab neeg lug nyob lub teb chaws no kuv nyob kaj nyob huv, tsis muaj plaub muaj ntug rau leej twg, tsis tau thov leej twg noj leej twg haus, tsis tau mus txeeb leej twg laj twg teb, tsis tau mus ntxwg leej txeeb leej twg qhov tub se yuav, kuv nyob kaj nyob huv. Leej twg sab phem sab tsis zoo mus hlawv kuv thaj ntoo yas no mas thov kom tus tswv ntuj tswv teb tswv loj tswv hav ntawm no, xyoo 2018 no kom nws tib mob tsis pub tuag na, kom nws noj quav puv peb xyoos, txhua txhua hnub yuav tsum tuav kuv lub npe, hu xus kuv lub npe, nws mam noj quav, mas noj quav puv peb xyoos li mam tuag. Mas yog kuv muaj ib tsag ntawv ib pab xyab ntawm no hu tus mej thov tus mej, mej yog tswv teb tswv chaw, mej yog tus paub tus pum, mej lug mus tsom kwm saib cav txim plaub ntug ncaj nceeg. Yog leej twg sab tsis zoo, lug mus cuam tawg rau kuv pem teb ntoo yas no ces kom nws xyoo 2018 kom pib mob na, tsis pub tuag, kom noj quav no peb xyoos. Thaum twg yuav noj quav mas kom hu kuv lub npe txug, nws mam noj quav txaj tsis teg caij dlaab. Yog tas nws tsis hu kuv lub npe txug mas nws noj quav los teg caij dlaab tuab si, mas kom nws txom nyem puv peb xyoos nws mam tuag na. Mas kom nws hu kuv lub npe puv peb xyoos nws li mam tuag. Yog li mas thov tus zaaj txwv zaaj laug tswv teb tswv chaw tswv loj tswv av ntawm no plaub tug dlaab plaub tug, kom tus xeeb txeeb sib caw cov pob tsuas cov roob cov hav no mej yog tus tswv teb tswv chaw mej pum, tus twg sab phem tus coj li cas los kuv pum. Kuv yeej tsis tau lam rau leej twg, tsis tau tuav leej twg npe. Txawm yog Moob pub txhawj pub yib los tsuas los mej coj mus teem txim, txawm yog qaum puj me nyuam leej twg los mej coj mus teem txim na. Ces mas has plaub has ntug kuv tsis tshuav tus caub tus chim os. Mej coj mus teem txim ces kom nws noj quav puv peb xyoos nws tuag no kom tsis pub lug has plaub ntawm kuv lawm na. Kom Yawm Saub coj mus teem txim nruab ntug kom lwm tas nws rov lug txhawb thab mas kom nws ua nyuj nkham nkaag xwb, kom tsis muaj tes muaj taw kom txom nyem, kom lug ua nyuj nkham nkaag nyob lub neej no ib tam ntxiv kom nws txom nyem kom tau nws txuj kev lim ham. Tej teb no kuv rau nyiaj lug yuav, yog kuv no ua dlaag ua zug nyob Amelikas teb, tshuav nyiaj txawg lug yuav, lug ua, lug luaj hav zoov lug ua xwb, tsis yog kuv mus nyiag tus twg tej teb tus twg teb lug ua. Tej ntoo no kuv tu ob tug khwv yog kuv leej kuv teej kuv tug kuv tshuav nyiaj txawg yuav na. Leej twg xaav tau xaav muaj yuav tsum khwv npaum kuv txhaj tau. Leej twg xaav tau sab phem lim ham rau kuv tus kheej no ntuj nyob sau, thov ntuj na, thov Yawm Saub tuab tais ntuj paab, thov, thov.